kōddōr. Itaḷe. Ebar jopel. Ebar jopel. Bōk wōt, bōk wōt. Bōk ippaṃ. 39 ṇe, rej itōn jejjet ilo naan. But he's not talking about the high pool or the settlement, huh? Okay, well, that's all right. I hope that fellow Slapp comes back with you. That's what we hope happens. If he comes from Ponape to Majuro, then that's a good indication that they're doing a good job. That's correct. Adelino, pass this red one down. Bennett, Daniel, these two guys should probably go close to shore first. They can go in the kayak with an older kid. Okay. You come and jump on that one. Of a meeting or something, and we were waiting for this guy's new passport to be issued. If you take a look at his old passport, he had a multiple entry 4-year visa. And we needed to wait till his new passport came in. The day it came in, I wrote the letter, but that was the next day I left, and I was never able to get hold of, what's his name? Is it Mike White? Yeah, Frank White. Frank White to explain it to him, but he's issued us a couple of visas for other guys to go up on the same project, and this is an evaluation and help us to purchase the material and an instruction for our guys on what to do for work that we are doing in our building in Guam. Okay. Where? No, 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 that's not true. That's not true. He has a contract. The problem is his work permit, as usual, is not renewed because it takes about a year before they renew the permit for 1 year. But he had an initial work permit when he came in, it's just that installation is going according to his instructions. No, well, his contract is renewed, you know, we just automatically renew it every year. If he doesn't have a signed renewed contract, it's simply a matter, I mean, these guys all have 1-year contracts because that's what the RMI requires, but when they expire, we just simply extend it for another year. Yeah. But, you know, as far as the bank account is concerned, we guarantee, you know, we will house him in Guam, we pay for his meals, we guarantee all his medical expenses, we take care of everything, 100%. He stays in our house. Whoop, didn't get it again. I'm sorry, the phone's a little bit squeaky. Yeah. Yeah, I see what you're saying. I don't know. Oh, okay, I understand. I thought it was for financial responsibility. I don't know. Where is bank account? Okay, I understand. I do appreciate it. Yeah, David's. Yeah, good. I'm on the boat right now. We're at the island of Jeh. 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 How am I doing? Well, it's Well, the boat needs some work, there's no doubt about it. The air conditioner hasn't been able to pump up. Major Coffee is here with a couple of his kids, and Nika and Roma and Darlene, of course, are on board. Well, we thought we were gonna lose Darlene. We had a heck of a time. It was rough when we picked her up, but it's calm. Chad's kind of calm. It's very picturesque. It's been very nice. There's about 2,000 people on the shore over here waiting for the canoes to show up. Tell her I said hi. And we're looking forward to seeing you on Saturday. Dan Uno is standing here next to me. He says hi. You heard him on the radio. I said, you want me to give Dan Uno a big kiss? Okay. Okay, all right, I'll handle that. And then Grant Gordon just walked on board. I've been working. Yeah. Yeah. And you know, go ahead. The direct supervision in Guam is David. This guy goes to work for David up in Guam. And we are, and thank you very much. Okay, take care. Well, let me tell you what happened. I had this all worked out with Frank White. I guess they canned him. Kidding. I mean, I've done a dozen already with him. And all of a sudden, she steps in, she goes back to the book, and then I do it all over again. Sad, I'm gonna say it was. Or does Daniello have a current contract? You already gave it to him? Okay, all right. I just got off the phone. She gave me a hard time, but it looks like it's gonna be okay. Does he have a savings account or a checking account in Majuro? Are you saying? Okay, because if he has a savings or a checking account in Majuro, that'll help. What they want to establish is that he has reason to come back to Majuro. But that's okay. Just give him the entry permit and the contract, and I've already talked to her, and she's gonna issue the visa, so it should be okay for him to leave on Saturday. So Greg, you're saying they start over? Okay. Say hello to Nina for me. Okay, Michelle, I'm gonna turn around. Say again? You're at home. Thank you. Bye-bye. I think I laplap by more than 4 minutes. I lose some trouble. They didn't have to. Whoever goes across the line first wins. Yeah, but we staggered it when we took off. Oh, is that right? Yeah, we took first place team left, second place team almost 4 minutes. Michelle, Michelle. Yeah. Okay, well, but I guess Jennifer's now taken over the responsibility, and she wants to start all over again, all these new rules, but it looks like she gave in, and she's gonna go ahead and issue the visa. So he should be. Go ahead. be back. Who? All of us are coming back earlier. Reason? The canoes are just pulling up right now. I'm just looking at some of them here. So there's one more leg, and that'll be tomorrow morning. It's okay. Yeah, that's all right. I don't have to be there. But, you know, I don't want him to get away with this. He owes, you know, the company at least $11,000 from this, the stunt he pulled in Australia and Honolulu. He shouldn't get away with that. He may be, I'll tell you what, he may be pushing this meeting to try to get it settled without me because he knows my position. But applied, yeah. And I suggest that if the subject comes up about Clyde, that you ask him to leave the room. Or just bring it up and say, "Well, shouldn't Clyde be leaving the room when it's got something to do with him?" Because then Savio can explain everything carefully. Yeah, I don't have to be there, but let them know I'm not gonna be there. Usually they want me there. Okay, 'cause I keep everything, you know, I've kept it all straight for the last 20 years. All right. Oh, Mommy says that there's a... Okay. Well, if you do come, bring a radio with channel 16 so you can tell somebody where you are. Yeah, Mom says there's a big rat in with the pigeons. Did you get rid of the rat from the pigeons? Okay. All right. The kids just went in the water. Go ahead. My computer in the office. Check the drawers. You know, I'll tell you the story. Oh, business was local. So, you know, I lived in town. iien. Im ḷōmṇak iien ḷọk ḷoon. Aelōñ in ejjeḷọk. Aolep aṃ tok kani. Wōn aer bajjek ejjeḷọk. Aṃ kani, aṃ kani. Wōn aer kani. Joḷọk juon eṃ. Nōṃba emān eo? Nōṃba jilu eo iien. Waan Anjọ ej bōk nōṃba. O, ear baj ettōr wōt ippān kar. Ej baj bōk eo. What do you guys do there? Come and get me, let's go. Yeah. Wait. aelōñ in kab kien eo ilo ṇa ainikien ñan kaṃṃoolol koṃwōj aolep, koṃwōj ar maroñ kobatok jān tōrtōrin aelōñ kein, āinwōt keeañ eo jān irooj ro ad im armej ro aer ilo kautiej im kaṃṃoolol Anij kōn rainin Aelōñḷapḷap ear joor jān iuṃwin pein ri kōṃakoko ilo jet tōre remootḷọk. Kōn men in ikōṇaan ṃoktata lewōj jomōkajin an kien eo im kōjwōj aolep, kōmwōj aolep kile ri utiej rein ad, āinwōt irooj ḷapḷap ro ad raar kōnono ekkeinḷọk jidik, Irooj Kotak Loeak, Irooj Michael Kabua, im irooj ro jet, jatierro, kab aolep irooj ro adwōj ipeḷaakin aelōñ kein, lerooj ro kab armej ro baaṃle ko aer barāinwōt. Aḷap ro adwōj, ri utiej ro ad ilo kien, ilo kabuñ āinwōt rikaki ro ad. Im kōj otemjej jej ar kweilọktok ilo meḷaaj jidikdik in ilo jọteen in āinwōt kōppojak in bōran aelōñ in ilo etan irooj ro im armej ro aer ilo Aelōñḷapḷap. Lewōj juon naan in bar kaṃṃoolol im kautiej koṃwōj aolep ri jerakrōk, captain ro, owner ro an wa ko kajjojo im raar maroñ bōktok wa ko waer jān ijoko rettoḷọk bwe ren itōn kaiboojoj im kōjeraaṃṃan Aelōñḷapḷap ilo rainin eo me ej kab kein kajuon ilo bwebwenato in joñan dettan in jej tōpare rainin. Kien eo kōṇaan jutak ilikin naan ko wōj aolep ilo jọteen in rainin im kanooj in nōbar kar pojak eo an kajjojo aelōñ ko raar ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer ilo ālikin roñjake keeañ eo ñan kōjwōj aolep. Im ilo etaṃ wōj jiṃor, ikōṇaan bōk ainikien mero adwōj aelōñ in, council ro an, im lewōj naan in kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami kar bōk kuṇaami, eḷaptata kaṃṃoolol. Ilo raan eo inne jej ar kōpeḷḷọk iāekwōj in an, ej ar nañintok iāekwōj eo an ḷōṃaro 12 nejin Lōñtañūr. Ke raar jerak jān Oja, men eo raar ba ke rej itōn bwilọk wa ko waer bwe kwōtartak jān ad in Oja, kwōbuñūt tok ālikin ḷakej in. Kwōtūṃwi ak kwōkāāl jukjuk eo. Kwe wōt ke, ña wōt ña. Kar ruo jukjuk eo, juon iien juon meto. Ke renaaj bwilọk wa ko waer, raar jerbal iāekwōj in aetuer bwe ren kōttōpar rea. Ekwe ejjeḷọk oktak. Jej ar bwebwenato iien ko jej bwilọk wa ko waer, jaar bōk naan in, kwe wōt kwe, ak ña wōt ña. Bōtaab āliktata, ekwe jenaaj bar ioon doon kōn kōjota in im kwaḷọk adwōj ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol doon. Kōn naan kein wōt reiiet, kōjeraaṃṃan aolepemi wōj eḷaptata ri jerakrōk rein raar maroñ bōk kuṇaer ilo wa ko waan irooj ro aer, im aelōñ ko aer, im kien eo aer, im kabuñ ko aer, barāinwōt jukjuk im pād ko ilo kajjojo aelōñ kein. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Rein jein, ij kōṇaan kwaḷọk ilo iien in. Im inaaj kūr ñan kōrā ro rein jein bwe ren wōnṃaantak im bōk jikier ilo iien in. Rainin. Ilo etan aolepen ri bukwōn in. Kiiō inaaj leḷọk ñan leḷọk ḷōbrā kiiō bwe ren wōnṃaanḷọk. Jouj im jab meḷọkḷọk bwe enaaj ālikin wōt ikkure, enaaj itok ikkure eo jān ḷadik ro jān Buoj. Bukwōn in Āne Epeñ ñan aer kobatok kōnikkure ko aer im kaṃōṇōṇōik jọteen in rainin. Kōjjeḷā ñan aolep likao ro bwidej ro bwe ren jouj im bōktok kiiō plywood ko ñan naaj ije ioḷap. Ṃokta jenaaj ba jidik ilo iien in, eaorōk in eḷap naan kobaḷọk ilo naan in kaṃṃoolol ko an ri kōnono reḷọk iṃaan ñan adwōj lelōñḷọk nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Im iṃaan naan kein inaaj ba, ikōṇaan lewōj iọkwe eo emān tata im ekilep tata, ej extra large. Jān aolep ro reddik ilo bukwōn in je, jān jabōn ñan jabōn je. Ilo amwōj kautiej im lewōj am naan in nōbar men kein otemjeḷọk ilo am kile im kautiej irooj rein ad im rein raar itok, kajoor ro raar itok ippāer tok. Joḷọk bōd bwe in jāmjin ba etan aolepen irooj ro aō. Kōn an baj boñ kiiō ej jepilo. Ak ijo ke ijeḷā ke ro jaar maat tok kab baaṃle ko aer kab ro doer aolep. Im ro raar itok ioon wa kein rej nōṃba juon, ruo ḷọk ñan 10. Kile aolepen lerooj ro, mekarta ñe rejako ioon aelōñ in rainin. Ak rein nejier im jibwier, ijeḷā ke rej pād tok ioon ijin. Barāinwōt kile ledik-war tok ikijjien mayor eo an kien eo an Mājro. Eo im juon jeḷā kajjien im etad ej Joban, im likao eo ippān kab councilman eo ear tok ippān im ro ṃōttan im ro doon ilo aelōñ eo. Kile mayor eo im baaṃle eo an im kab ro raar itok ippān tok. Im barāinwōt kile kien in ad, rikaki ro ad ilo kabuñ, senator ro ad ilo aelōñ in. Im bar ruo jet. Inaaj joḷọk aō bōd eḷaññe ijab enaaj wōtlọk jet ilo naan kein aō. Ak ikōṇaan bwe jen wōj en likūt juon wōt tūroro in kautiej im kile irooj ḷapḷap an Juwa im ro doon kab Michael im ro ṃōttan im bar ro jet. Būroṃōj bwe ij roñ ke erọọl irooj eo ad juon. Ṃōj an jepḷaak jān itok in, kweilọk itok in ad wōj ak jekdọọn mekarta. Ak ro jet rej bōk jikin, rej wōnṃaanḷọk wōt im jej wōj kautiej e. Im kautiej ledik rein wōj im ḷadik rein ej nejin irooj ro ad ilo aelōñ in. Im kōj wōj aolep ro koṃwōj ar itok ippān irooj rein tok kab rein ioon bukwōn in. likūt kōj wōj ilo juon wōt tūroro in. Kaṃṃoolol koṃ kōn jọteen in jej maroñ in lo doon im kautiej doon im lo bwebwenato ko me jaar roñjaki ilo radio ke renaaj waḷọk bwebwenato eo an aelōñ in me eaorōk kab āinwōt irooj raṇ. Ekwe eñin jej itok bwe jen kaṃoole ilo jọteen in rainin. Lōktañūr kab likao ro nejin, eṃōj an ḷaddik in ijin, pija in ijeṇe bwe en ejjeḷọk ijeṇe ejako. Aolepen bwebwenato eo jān jinoin ñan jeṃḷọkin ej eñṇe. Lōḷḷap eo ear juon wōt im ear uwetok ilo wa eo an Jabra. Ak jej lo bwe Jabra eo rainin ebooḷ jinen raar itok ippān tok im rej itak rein ijin. Ejeraaṃṃan kōn ke eṃōj an tōpar rear. Im jeraaṃṃan irooj rein bwe eṃōj aer kar kōṃṃane juon iāekwōj ḷapḷap ioon aelōñ kein im bar keememej tok bwebwenato eo eaorōk adwōj ilo aelōñ ḷapḷap in. Elōñ naan enaaj wōtlọk jān aō kōnono bwe ibaj rūttoḷọk kiiō im ejorrāān kōmālij, ak ilo aō kautiej iien in im irooj rein aō kab aolep ilo etan kien eo an bukwōn in, jān ajri eo edikḷọk ñan ḷaḷḷap eo erūttotata im leḷḷap ro, kōmij jiṃor lewōj am naan in kaṃṃoolol koṃ kōn koba in eaorōk koṃ ar kōṃṃan bwe jen maroñ in lo kijen doon, lo turin mejān doon. Jet rej jañin kar jeḷā eta. Eta in Lirita. Eḷaññe koṃij jañin kar lo eō, koṃij jañin kar jeḷā eta. Ekwe, ej eta eo ṇe me kar ta ñe enana. Ak ij kōnono ilo etan irooj ro aō ilo aelōñ in, jọteen in rainin. Mayor eo im kien eo, rikaki ro im aolep. Eḷaññe koṃ jaje etan last name eo aō, ekwe ej juon rebelōñ, rak in. Kiiō inaaj itok ñan aō kōnono kōn jerbal kein ajri rein kab leḷḷap rein raar kōpooji ñan jọteen in rainin bwe ren wōnṃaik irooj rein aer. Koṃ naaj ḷak kanooj kalimjekḷọk. Ej Inika, ej needed eo leḷḷap eo ear kōpooj ñan ḷeo nejin. Im Pennepi ej waini ṇe me ear kapiki kake. Im barāinwōt Ute ear barāinwōt kautiej im kautiej. Ate barāinwōt kab Jakika ilo joñan kar utiej eo an Jabro ilo raan ko etto im etto. Rainin jej itok ñan ad kautiej Jabro in rainin im irooj ro adwōj ilo aelōñ in. Kōn aer kar lo juon pepe eṃṃanṃan kab ḷōmṇak in ekar kalimomo im kōṃṃan bwe jen eṃṃakūt im lo doon, iọkiọkwe doon, lo kijen doon, lo waan doon, jeraaṃṃan kōn men kein wōj aolep. Bōtaab an kar lōñ wa itok ibukwōn in, ej kab wōr ilo bwebwenato kake. Eḷap an mour kōm ṃōḷọk im ilbōk im ṃōṇōṇō im utiej. Kōn ke kōm maroñ in lo uwaake in waan irooj rein raar takitok im erngitok ṇa ioon ijin bwe en kaṃool bwebwenato an Lōktañūr kab ḷōṃaro nejin. Im ejāmin lōñ naan inaaj kwaḷọk wōt, bwe iar ba ij kobaḷọk wōt ilo naan in kautiej kab kaṃṃoolol ko iṃaan an mayor, an irooj ro ad, im bar ro jet ilo kautiej im kaṃṃoolol koṃ. Men kein wōt reiiet naan kein aō, ak ij lewōj, ej āinwōt aō kar kōnono kake. Ke ej an Lōktañūr kein kar kōpooj ḷeo nejin, im inaaj leḷọk bwe irooj ro ren ṇa kaki bwe eṃōj an tōkeak jabro rear, im jeṃōj ad wōj wūrroiki rainin. Men in wōt, koṃ wōj kanooj in eṃṃool im jeraaṃṃan ñan koṃ ilo ami kar itok im jej wōj ippān doon jọteen in rainin. Naan kein reiiet wōt, bar juon alen. Koṃ eṃṃool, im bar good night jān ña kab ḷōḷḷap e jemami eañ im jiṃṃami, eñe wōt ije. Good night. Ñan irooj ḷapḷap ro ad. Jenaaj itok ñan an kōrā kōjeṃḷọk wōt pojak aer ñan nakan nōṃba ko rainin jilu, nōṃba 1, nōṃba 2, nōṃba 3. Im nōṃba 1 eṃōj aer kōṃṃane ilo tōre eo raar bōk jebdọọn im katutuki ilo ḷeeṇ lik. Im katata im kautiuti in kainene im bar bōk ad tak. Ak kiiō ej itok ñan caller nōṃba 2, captain eo an wa eo ear bōk nōṃba 2. Kab captain eo ear bōk nōṃba 3. Kiiō inaaj kūr captain eo an wa eo me ear bōk nōṃba 2 rainin bwe en jutak im wōnṃaantak. Wa eo jān aelōñ in Naṃo, eḷaññe epād ri jerbal ro ak captain eo an, jouj im wōnṃaantak ñan ije iṃaan. Ñe enaaj ṃōj an atata im wūtwūt, enaaj itok im kwaḷọk etan ñan kōjwōj. Jouj leḷọk juon kabbokbok innām enaaj ba etan. Ṃool. Etan in Glenna. Last name eo Glenna. Koṃ roñjake wōt ke first name an ej Glenna, im last name Clement. Juon ḷaddik in Naṃdik kab bar ijaje ia. Jej itok kiiō ñan nōṃba 3 eo. Ñan captain eo an wa eo ear bōk nōṃba 3 rainin, jouj im wōnṃaantak im bar jutak ije iṃaan. Āliktata kwōnaaj bar ba etaṃ ñan jarlepju in. Enaaj Yujimi im kōmmeḷeḷe iien an im kajjikōj iṃaan. Ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk etan. Ikōṇaan lewōj aō naan in iọkwe kab kaṃṃoolol kōn welcome eo ami ñan kōm irooj ro ami im kajjojo mejān armej jān jinoin iaikuj in an Ḷōjebro ñan tōre in aer kwaḷọk aer. Im eta in Ḷaḷitan Ḷipeaja. Etan jema in Ḷaajḷọk. Im jine kōrā in Kujjaimjeke. Koṃ ikadik eṃṃool kōn ami karuwainene kōm. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin ilo poot eo an wa ko 12 waan ḷaddik ro nejin Lōñtak. Ak wa ko me raar bōk im kōjparok kūr eo ñan kaṃōṇōṇō in rainin an aelōñ eo. Kiiō jenaaj leḷọk ad wōj kaṃṃoolol rein raar maroñ wōnṃaantak kwaḷọk etaer ñan kōjwōj. Inaaj leḷọk kiiō iien in ñan irooj ḷapḷap ro ad bwe ren bōktok naan ko aerro āliktata, innām enaaj itok ñan team in ikkure eo an Juar, Loea. Jebta in kwaḷọk jabdewōt bwe naan ko reṃṃan im reḷap im raorōk en jañin waḷọk. Ak ijo wōt kaṃṃoolol kōn itok in ami kab kōn aolep men otemjej. Ḷaptata kōn men kein me leḷḷap rein raar bōktok ilo etan Irooj Ḷapḷap an Jua, Irooj ro jet an aelōñ in āinwōt ami kar roñjake. Ekwe, ij bōk ijo jikin wōt jiṃor in kaṃṃoolol koṃ kōrā raṇ kōn meḷeḷe ko, kōn men kein koṃ ar bōktoki bwe ilo ṃool ejjeḷọk naan jemaroñ kaṃṃoolol im pukot ilo naan ko ad ilo aelōñ kein. Eñin wōt ke koṃṃool. Im tōmak bwe ikkure in adwōj, āinwōt ami kar roñ ke ejjab pidodo kōṃṃane. Ak eḷaññe ebar wōr wāween ko jemaroñ kōkōṃanṃanḷọk, tōmak jemaroñ bar kōṃṃane. Ak ilo wōt juon wāween, waad jerbal ippān doon. Ekwe juon aer naan in kaṃṃoolol armej in je make. Im kwaḷọk ñan koṃ kōn eṃṃan in an āne in āneda. Ilọk er āneda, an eḷap an meḷak meja erreo. Im men eo ikōṇaan kwaḷọk in ke jen dāpij erreo in an aelōñ in. Ejjab ñan kōm, kōmij itok, ak ñan koṃ make. Bwe ālikin ej pād ilo erreo. Men in wōt naaj bōjrak ijin, ak ñan ajri ro me raar jaje eta, ekwe eta in Ḷōṃaikōn. Ekwe men in wōt, koṃṃool. Ekōṇe ej jeṃḷọkin aolepen ikkure ko an likao rein me raar pojak kake ñan jọteen. Ak elōñḷọk ikkure an likao rein Im ñe koṃ kōṇaan lo, Enañin ri jerakrōk.